Le midlalo yepasika ebinamaqela asuka eNojoli, eNyarha, eGqeberha, eBedford naseKugaus ibitsala indibano yabantu. Ibala lemidlalo laseKugaus beliyindawo yemidlalo yeentsuku ezintlanu. UGeorge Meko, sisithethi sabaququzeli bale midlalo, uthi injongo yale midlalo kukuhlanganisa abantu, ngakumbi abo bahlala kude. As you know, every Easter abantu balapha kulo mhlaba waseKugaus, especially Blue Crane, ngabantu abasebenza kwiidolophu ezingaphandle. So every Easter everybody comes back home. So we need to make sure that kunento edibanisa abantu, some kind of an entertainment. As you know that e-sport ka apha it's number one. Abantu balapha bayasithanda kakhulu and bayasithakazelela e-sport. So e-sport is a unifier for us, for people in the area. That's why we're hosting it every year. Uqhubi wabalula ukuba kubaluleke kangakanani ukuzisa abantwana kule midlalo. It is that uyabona umzekelo around apha kunabantu abatsha, there's youth, there's women. We want to make sure that we take them away from the streets so that babe kulo mcimbi ulapha to focus here. Umzekelo, as you know, apha kune issues of crime, there's issues of alcoholism. So to make sure bathatha away from zonke zazinto, ifocus yabo ibe lapha for development and economic development issues. So that's our main focus, to take the youth away from the streets, babe lapha kule ndawo sikuyo namhlanje. Abaqeqeshi bathe bathatha inxaxheba kule midlalo bathi bayavuya ukuzisa abadlali babo kule tumente. Ithanda lukhulu just because abantwana from day one sithe sasifuna ujoin i-tournament, they commit themselves, and that nathi we sacrifice a lot for bona just sibanike lento bayifunayo in terms of e-football. Kakhulu i-players zamo zizo ezithe ziza apha zifuna imali. So sathi xa nifunayo nina thina sizaniqhuba mbani nokwenza lento niyaziyo, and then they commit themselves uba if in the morning bayavuka baye training session, emini baku training session, even late baku training session. Kuba ke thina siyi-friend sithi siqala udlalisa abantwana abancinci bubukele, asinayo iplayer ena 22 years phaya, sidlalisa abantwana most yabo akabinayo ne-ID, abantwana abancinci. So i-tournament yabo yokuqala le, so from usuka ngoku bayibonile ba i-tournament ihamba njani, yabo exposure yabantwana baba xa bephumile ngaphandle ba kudlalwa njani. Inhloko yosombembe leNikhaya Bholo uthi bakwiphulo ukuqinisekisa ukuba imidlalo idlalwa ngendlela. I-preparation ibaluleke kakhulu because you need to prepare those races physically and mentally for i-challenges esizifumanayo kwi-tournament ezinjengezi tournament. Sakhumbula ke into yoba ayikwazi i-tournament uba yi-tournament without good officiating. Kanye ngamandla kodwa ikhona into nibe lapha ukuminimize ezi mistakes zabantu be-team mas-affecteke kakhulu. Sentsho ukuthi yonke into right kwangoku kodwa ke sine-challenges sinazo there and esizilungisayo. All in all, i-preparation ayiqali apha, iqala some months ago kwenza i-preparation but sifumane at-least all-referee abeke izinga eliphezulu tournament izokwazi uflowa kakuhle. Nangona kukho umcelimngeni malunga namabala neendawo zokuqeqeshwa, le midlalo kwiidolophu neelali ezingaphakathi, uThebo Malathi uthi benza inzame ukusumulula oku khona ukuze kukhule izinga lemidlalo ezilalini. Yeah, we're very fortunate because our program is not only based in the Eastern Cape. It's actually much more. We're operating, I think, in about five provinces in the country. And then, yes, we have already spoken to the former Minister of Sport, and then he understands the program, he loves the program, and he says to us, guys, what is it that we can do? And fortunately enough that we've got a wonderful blueprint, which we have actually submitted to the office of the minister, of the then minister, to show that this is what we're doing and this is what we're all about. We're so fortunate. So results-wise, yes, in most of the time you find that we're still playing football and rugby in the brown pitches, but it's sports, we play. And then obviously it's not really a good situation, but that's that is what we have. And then having what we have, sometimes we have to deal with what we have and make it work. Indebe, iimbaza zegolide kunye namawaka ngamashumi-30 zinikezelwe kwiqela eliphumeleleyo iGalacticos. iGugulethu Crusaders iphumelele iimbaza zesilivere ne-15 lamawaka eerandi, ngelixa iTornado iphume kwindawo yesithathu igoduke nama-7,500 eerandi. Kwiindaba ze-MPK TV, ndinguLinge Gcwabe eKugaus.